Iya uleng Muharrangnge, siessoki, ye, siessoki mappuasa okki lalenna uleng Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Itu hadis. Jadi, makkeda Nabitta, "Man shoma," siapa yang berpuasa, "fi yaumil Muharram," pada hari Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Jadi, ko 30 essona uleng Muharram, berarti siaga? 300. 300. Iya. Jadi, iya ko tappuasangi, tapi de to nakkeda idi mani, cuma engka makanja ya puasang, iya ko 10-na Muharram. Hari Asyura asenna. Sitau dosa nasussu, dosa labae. 1 tahun yang lalu. Jadi, iyaro taung labae, sitau dosa koro jamaero nasussu. Itu dosa-dosa kecil. Gunana iyatu puasa 10-na Muharram. Cuma nasuromi Nabitta untuk membedakan. Tapi sebelumnya, iyatu puasa Muharram, Pak, Bu, ini penting saya sampaikan. Saba mega tau de napahang. Iyatu puasa Muharram, iyanatu biasa puasa wajib untuk umma'na Nabitta. Jaji wajib tu biasa umma'na Nabitta, umma-umma itu mappuasangi uleng Muharram. Itu wajib, bukan sunnah. Nomani parentana puasa Ramalangnge, nappa berubah kedudukannya menjadi sunnah muakkad. Jadi sebelumnya itu wajib. Kemudian Nabitta itu okko mopi Makkah, mappuasa memenni 10-na Muharram. Sisenna lette lao Madinah, naruntu Yahudie. Yahudie, naruntu Yahudie mappuasa. Makkutanai Nabitta okko Yahudie makkeda, "Magi mappuasangngi iko 10-na Muharram?" Apa mappuasa memenni Nabitta okko Makkah. Nappa lette lao Madinah. Naruntui pendudukna Madinah Yahudie mappuasa. Makkeda Nabitta, "Mappuasangngi iko 10 Muharram?" Nasaba iyaro yala sukkurukeng nasaba Nabi Musa ipaleppa polokko kejaran Firaun. Ilellungngi naseng Nabi Musa, naipassalama Puang Allah Ta'ala. Iyaro 10-na Muharram jadi yappuasangngi. Makkedai Nabitta, "Iya lebih berhak mappuasangngi itu daripada iko." Itu. Tapi makkedai Nabitta, untuk membedakan supaya deto pada iyaro, apa mappuasa toi, nasengngi matu kacio-cio. Biasa ka tau makkoa tu, ko engka najama, najama to, naseng kacio-cioi. Sellengnge mitaui Nabitta ko yangga i sellengnge makacio koro. Makkeda Nabitta, "Appuasa toi iko aserana." Nah, sembilan, di dalam satu riwayat disebut 10 dan 11. Makanya male kesimpulan pappikkie makkeda, yang penting de napada. Iya ko 10-na mappuasa, de mappuasangngi aserana, appuasangngi 10-na siba 11. Iya ko depe mono ko 11 mappuasa, 10-na siba aserana, yang penting de mupada. Apa iya Yahudi 10-na mi bawang. Iko mani, meko paluppai lai yase'na asera 10. Engka to makkeda de, appuasa manengngi tellungesso, asera 10, 11. Nah, ina tellu rupa pendapat. Idi magala-gala, mappuasa, tappuasangngi siuleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Ko tullei, iya ko de tullei. 11 to na lettu 10-na awal itu. Tapi engka biasa bo'na gurutta Kiai Haji Maimun Zubair, itu catatannya. Saya dapat penjelasan. Usappa-usappa iyaro kitta kada kinrui biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Sappa-usappa ro nak meloku jokka de uruntu. Kinruni ro taccilli, mabiccu, manipi. Makkeda nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangngi esso Sattunna, iya puasa toi esso Ahadna. Jadi siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, itu pada ko mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, duangesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usappa ero makkeda ka, meka mite kada hadis, de uruntu, tapi saya pernah dapat itu. Biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, dena pada guru, tau po gurutta Kali Sidenreng. Kitta'na napala maneng. Gitu. Iya, naisseng kada halaman seko, nomoro seko, yopo idi de tala-tala bawang. Iya, guru, pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. De napatamai lamari kitta'na ko de napala. Iyana de napala ibo'na, saliweng mi nataro. Iya to napala, nappai monri lamari. Yopo idi, sininna monri lamari, de kan dibaca. Iya. Jadi, saya pernah dapat. Makanya itu, saya ketika gurutta, ya ko engka tau makkutana, tappa napodang makkeda, engka tu bo okoro lamari tingka seko e, nomoro seko i. Di buku kesekian. Iyaro muala, bukkai halaman seko e. Iyatu muakkutanangnge engka ko tu. Coba kare, paddissengenna gurutta. Nullena mapala iyaro. Na siaga ganna kitta'na gurutta makkedaka. Engka memang to pammasero. Biasa ro tana-tanai dua tellu ro kiai to panrita Jawa biasa utanai, Pak, itu biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engkaga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, de niallupai ise'na. Itu. Dua tellu pura utanai, dua tellu to podanga makkeda engka, tapi de na memang paggurungi. Iyaro watanna makkeda, dia mengatakan ada. Jadi dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, ko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki monro. Iya. Jadi saya pernah tanya, dia ini memang paggurung. Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Oleh Madura, wai, makkedaka yase pina komputer. Ko passaleng pernah ikut Batsul Masail, nah apalah, nah apalah itu. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Ali Sidenreng memiliki. Nah, napake. Jadi apa nisseng beberapa orang yang saya tanya itu makanya gurutta kuitanai, tapi pernah jello kami ke dalam lamari seko e, langga seko e, kitta nomor seko e. Ya, lama seko e. Naisseng. Jadi, iya idi dega nappa ikakkang ulu, yo pui makkokko Google meni. Gitu. Yang kata makkutana tappa nabuka Google. Gitu. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi, itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tu lero nakang ero. Engka masalah biasa. Iya nengka makkutanang. Makkeda esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, de namelo mappammula jama-jamang okko. Nasengngi nakkasa tau. To? Istilahnya tau Pangkep e, kajero tau Maros to makkeda nakkasa tau. Namu je kapang idi Ogi, okko memang ko todi. Iya, makkeda nakkasa tau. Agi-agi nomporengngi Muharram, pokokna de nolai, mappabotti de nolai, pokoknya iya nomporengngi Muharram. Esso agi-agi, dan itu berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Kata, engka to tukakku iya serenna esso. Usuro lo majjama nasaba ede je utama, karena magi naseng esso naddennaka posiku, daku jama-jama tai. Maka to, daku lasanna iya. Jadi, iya ko napake manenni iya. De nanolai bilangnge. De to nanolai misalna kada cappu arabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso mateangenna ambo'na de to nolai. Na de na gaga najama. Manrasani tu. Jadi, makkuje. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulama e biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng pikki dakwah, engka to yaseng fiqhul ahkam. Iya pikki dakwah ewe, mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai. Iya ko Muharrangi, nompori siddi Muharram, de nakkeda esso nomporeng ena. Iya namompo Muharram, aja gaga lo galungi. Iya ko weddingi aja musalai bola. Magai, pa iya ko nomporengngi Muharram, melo ipasipulungngi supaya weddingngi nacaramai. De na nalao galungnge. Kan makkiro. Itu pintarnya itu. 10 Muharram, aja ga majjama. Pa iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to mareso. Yo, iya ko lawi maddakkala Muhammad, de nulle mappuasa. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai makai ka pemmalinna tu, iya maneng mua tu. Nakkeda pemmali no galungnge. Itu. Iya ko nomporeng siddi Muharram, esso aga ro matu, aja muanu jolo koro. Magai, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fiqhul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Ika tau panrita makkomi ro biasa culena ro. Supaya deka manyameng pasipulu teko makkiro. Ah, maga hukumna ero makkada sogi agi nomporang uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Purani usappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, de paga uruntu. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengi, wallahu a'lam. Jadi de wakkada dega bahayana, makkada sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntu'i makkada aga nunnero, essona nomporengngi Muharram. Esso agi-agi nomporengngi Muharram, de nolai. Sebenarnya itu tidak ada. Iya. Kecuali kayak iyatu makkada cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkada jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuangenna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, makanja ko Arabai. Tapi aja talai cappu Araba. Gitu. Gitu? Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi ko meki pamulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Maka ada siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya ko esso Arabai mupammulai agaga ko mappamula jama-jamakko, selesai ya tu matu. Dena tersenda, makkada monro pura pammulai teppa dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Mabbangu bolaki, pammulai esso Araba. Iya. Engka gaga pammulai esso Araba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nalai Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makkuamiro. Yopi di esengnge cappu Araba, sininna Araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng mi sitaung. Nah, itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammulang, iyamiro natteang mappammula. Nasaba magai isuroi tekkoro mappuasa. Itu kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya makkada na mappammula jama-jamang okko to, Pak, tau mappuasa maega. Pada metu ko makkada uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamalang. Gitu. Depa nasampa makkareso, mesi menre jamaah haji ya. Kan makkiro. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, magai, wedding mappabotting ko wedding sa, tapi de nasiagi solorang. Pak macipi dui e. Makkiro pura dipake maddamalang, depa to sempa massappa dui e. Nangka si jamaah haji me jokka. Engka makkiro, meti pake makkaroba. Pekkoni. Jaji akkeda aja na jo mappabotting ko tu macipi, nasani uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Gitu. Makkuami tu. Jadi, iya tu tomatoa riolo macca, na pura narekeng, makkeda, "Oh, iya kokki masessai tauwe." Maka, namoje tu idi makko to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak, iya ko masessai pappedalle'na Puang okkoe, sitaung tu gangka masessa ada pappedalle. Makanya, ini saya kasih amalan ini. Macawe ni matti. Iya tu 10-na Muharram, dua isurangengngi. Mappanre siba mappuasa, massidekka. Kako to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyana tu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, apa sana? Pitung rupa. Iya, iyana tu. Itu dasarnya. Nasaba engka hadisna Nabitta. Makkeda nanigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe, bettuangenna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae selleng pammula lettu mate paccappurengngi matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tai mappeca. Pak, iya peca e de nasiaga modala'na. Makitu, iya. Isuro maneng te massidekka. Iya ko isuro mappanre nasaba modala pate, iya ko peca kan. Iya nengka kaluku cidi golla cella dua batu. Nappa iya leng. Iya nampai pitung rupa bettuanna iko mani bawang mappasipulung-pulung agi-agi mutari ko tu. Tarini lo kalolo na tarini iko mani bawang. Gitu. Nalatoni senno-sennoang pitu mattuju-tuju, peca mappeca-peca, apa ni ro? Gitu. Nalani senno-sennoang. Padahal sitongenna aja je tappeca idi tau sogie, appanrei. Apa isuro mi te massidekka, de mi suro mappeca. Tau kasie-sie mi marejji ko mappanre sukkui makana mappeca. Mega topa tau sau sogi macio topa mappeca. Maka tau akunru. Itu. Ini tau sogi aja na tappeca, appanre sukkuni, lao topa sappa lo kalolo. Ewe. Aja na kada saka kacang ijo. Loka. Aga gitu. Nappa natariling cenning, kacang ijo, itu, nala maneng iyaro, magai, nala sannuangemmi. Sisama sannu-sannuangeng, tapaul. Anu bettuanganna, aga-aga ijama, lailiseri, minasa untuk mancaji paddoangeng. Ini udah tapaul. Miki pahangi. Iyaro ijama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddoangeng. Engka mega makkoro. Motu bolana ugi makkoto bola lima-lima. Magi na lima-lima, lima wettu sempajang. Kan makitu. Addenna de nengka nagenna bali tu. Ya ko de na 13, 11. Itu ganjil. Ya tu timpa lajae massegitiga. Nappa tellu tingka tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namu iya tu bolana mattapaul to, aja pagenna baliwi. Paganjili, apa napuji Puang Allah Taala, nu ganjili, biji munrui salama bolamu. Iyanatu nakkeda iya nengka tau makkibua bola, nagenna bali tim, aganna sana tu nabba'na sibaddenna, palla satte ko tu. Iyanatu napau, nasaba nacecce Puang Allah Taala, naseng, de naceccei, napojimi Puang Allah Taala, nu ganjil e. Apa ero Puang Allah Taala ganjil, ye ko engka gaga tu ampai manreki, ipaganjil i, to minung akkatellu itakko. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccio maneng ko bola iya tu, anak addenna 13, tu nabba'na, aganna senna, iya maneng, aja gempa kena baliwi. Atuju-tujuangi naseng. Gitu tu. Iya ro, paganjil i. Inaro nala, karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa maneng moje tu napake. Makkuamiro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te, bid'ah, degaga lelena. De mupahangi lakunru. Jadi, sappai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Iya, makkotu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7, saya pakai. Karena itu bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Jadi, de'na sembarang. Puang Allah Ta'ala laginna. Tawaf kenapa tujuh putaran? Sa'i kenapa tujuh putaran? Langit tujuh lapis, tujuh susun. Tanah tujuh lapis. Kenapa semua dia pakai angka 7? Anggota sujud itu ada tujuh. Dua tangan, satu kepala, dua lutut, dua kaki. Suratul Fatihah itu tujuh ayat yang berulang. Itu kenapa? Itu ada maknanya, Pak. Tidak sembarang. 7 hari kelahiran, 14 hari, 21 hari, itu tujuh-tujuh semua. 7 bulan kandungan, 7 tahun, itu ada semua. De'na sembarang itu. Makanya itu tomatoatta riolo makkeda mattuju-tuju. Engka maknana itu. Itu tapaul namanya. Demi nawedding to makkeda, iya ko de'na pitu, de'na salama. Wah, salai. Nah, tapahang ya? Ya kan kuliah kan ini sapparangi supaya ada menjadi doa. Banyak saya dapat di beberapa ilmu hikmah dan itu dipakai dari dulu. Apa saya temukan itu, engka dua tellu tau onroi makkutana, tau panrita, itu kelas ulama yang pernah mendalami ilmu itu. Dan ternyata betul. Itu tomatoa riolo de napake metere. Ndak pernah pakai meteran. Mau bangun rumah itu ndak pernah pakai meteran. Yang dia pakai itu dirinya. Dan memang ada ilmunya. Apalagi kalau orang Jawa itu napake betul itu. Makkibbu jendela, makkibbu pintu. De napake metere, alena mi nukkuru. Saya dapat ilmu itu. Makkeda alena mi nukkuru. Ada beberapa itu. Di Kalimantan itu masih pakai sampai hari ini. Makkeda alena mi nukkuru. Tapi ya ko engka pangan apa nagessa jendela nisseng. Ya ko matinroi pesedding. Karena makkeda okko memetti matanna nataro jendelana. Itu ada dia ukur itu. Ilmunya memang itu. Itu masuk di ilmu hikmah begitu. Pada itu, Pak. Biasa ki, kan biasa jama to, massika gigi okko pintunna WC we. Kan biasa. Ke WC ko ki pintu na WC massika gigi. Itu ndak boleh itu. Bukan larangan dalam Islam, makkeda de nawedding, makkeda harang, de. Ya nengka tau massika gigi ko pintu na WC, pataklupangngi tu. Ya ko engka gaga nak guru de nulle monro. Itu larangan itu. Itu. Biasa engka tau makkoro. Pada mi tu tau majjenne ki lalo WC wedding, makerromi. Majjenne ki wedding, makerromi. Sebenarnya itu tidak masalah. Yang masalah itu kan mabbismillah ki. Iya miro mabbismillah ka de nawedding ko WC we. Iya tu majjenne ka de nanci masalah. Iya miro pak mabbismillah ki ko to majjenne. Makanya makkeda de nawedding, makruh hukumnya. Tidak boleh kita lafazkan. Tapi dalam ilmu hikmah tennia iyaro. Iya nengka tau majjenne ki lalo WC we, iya tu tau mewariskan kemunafikan. Magampang nakenna sifat munafik. Itu anunya. Jadi, terhindari cedde iyaro majjenne ki lalo WC, itu masuk di ilmu hikmah, Pak, bukan ilmu fikih. Itu ko agama engka tasawuf, engka hikmah, engka hadis, engka tafsir, engka fikih. Jadi aja tapasileppo-leppoi. Pada ko ilmu itu engka kesehatan, engka arsitektur, engka. Apa iya tu ko aga senne, engka seni, iya tu ko seni, dua warna bisa menjadi 10. Apa sigaru-garu? Itu kira. Nah, itu juga dalam agama begitu. Saya kira iya na upangoloangengi.